Prochaine invitée, Louise Dupré. Poète, romancière, enseignante, professeure de littérature, avec plus d'une quinzaine de publications et plus d'une dizaine de prix et de distinctions. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Louise Dupré. Alors bonsoir, je vais commencer par lire un très court texte que j'ai écrit à la suite du merveilleux séjour que j'ai passé à Port-au-Prince lors des rencontres québécoises en Haïti. Révélation, et le texte est pour Michel Duvivier, Pierre-Louis. Ton ravissement ce matin, dans la chaleur déjà cuisante de la ville, alors que tu descends avec tes camarades de la navette climatisée, après avoir traversé Port-au-Prince. Vous voici à l'entrée du parc de Martissan, où vous attend votre hôte, Michel Duvivier, Pierre-Louis. Vous la suivez à travers les sentiers comme des écoliers attentifs. Elle vous apprend tout du projet, de ses origines, de sa réalisation. Soudain, sa voix vient frapper ton tympan comme une révélation. Ce n'est pas parce que les gens sont pauvres, dit-elle, qu'ils n'ont pas droit à la beauté. Cette phrase se grave en toi pour toujours. Pensive, tu continues ta route dans le calme des jardins. Tu t'arrêtes un moment pour te recueillir devant le mémorial des victimes du tremblement de terre. Tu croises le sourire de jeunes femmes qui sont venues étudier dans la luxuriance des arbres et des plantes, comme si elles habitaient une ville où l'on mange à sa faim. Ce matin, tu crois à la beauté qui peut surgir du désespoir. Tu vas rejoindre tes camarades, tes amis plutôt, puisque vous avez partagé tant d'émotions ces derniers jours. Tu t'assois tout près d'eux et de mémoire, vous récitez des poèmes écrits au pays du froid. Et maintenant, vous allez me permettre de lire des poèmes de Rodney Saint-Éloi. Dans l'œuvre d'un poète, il y a toujours des poèmes qui nous touchent davantage. J'ai eu l'embarras du choix et je vais vous réciter des poèmes que j'ai eu du mal à choisir. Il était une fois une histoire sans tragédie, sans coup de tonnerre, une histoire de l'évidence des choses, l'eau de la source, le chant de l'oiseau, le pain de l'ouvrier, l'uniforme carotté de l'enfant qui va à l'école pour déchiffrer l'alphabet que ses parents n'ont pas connu. La mère qui regarde de l'autre côté de la frontière,
jurant que son fils deviendra un monsieur. Il découvrira dans les villes du Nord les chemins de son destin. Et cet autre poème qui est très très beau, lui aussi. Histoire. Passé simple du verbe passer. Histoire. Passé simple du verbe partir. Histoire hors le conte. Histoire hors le lieu. Histoire hors le langage. Tomber. Verbe actif. Le conteur épand la litanie. Le verbe tomber est comme la terre. Il glisse sur la paume. Il culbute et se reprend. Par exemple, il est debout. Par exemple, il trébuche. Par exemple, il tombe sans même savoir qu'il tombe. Et tombe le verbe comme la terre, comme tombent les mots, comme tombe la boussole, comme tombe la branche, comme tombe le poème, tombent les étoiles, tombent les cocotiers, tombent les lilas, tombent les feuilles, dans le chagrin des vents. Au commencement, ce fut, c'était le conditionnel des hasards, le temps des choses impromptues, le mot fracassé, le corps spolié, le bruit existentiel, l'histoire a tissé tempête. Nous sommes la fenêtre qui donne sur la montagne, au silence de prendre hâte. Port-au-Prince est un message d'erreur, la parole tombée, confisquée, défaite. Est-ce que j'ai le temps de dire 2 autres petits poèmes, Fulgence? De ce très beau recueil qui s'intitule Jacques Roche, je t'écris cette lettre, 2 courts poèmes. La dignité est l'arme secrète du mendiant. La dignité est la main qui tremble sous le feuillage. Ton sang ne t'appartient plus. Le tambour pleut dans le poème que tu n'auras pas écrit. Entrons dans la maison de pierre, entonner la chanson du silence, la seule épitaphe qui vaille la pierre, la vie, l'amour, dis-tu l'amour. Le cœur saigne, vague haute. Nous perdrons jusqu'à l'évidence des couleurs, jusqu'à la clarté de ces rues vaillantes développées. Je peins en blanc ta patience, la phrase franchit les sentiers de lumière. La vie, l'amour, dis-tu l'amour. Et ce dernier poème, la terre est au martyr, les étoiles vacillent au pays d'or, de thym, de mélisse, es-tu parti avec ta chaise, nomade, frère nomade? Auras-tu le repos? Apprendras-tu l'exil à tes pieds exilés? Là-haut, tes pieds poudrés toucheront le sol, seulement pour nous rappeler que toute terre est fruit d'espérance. Merci.